MAFAZALA madala. Amaopa munjoka ndi zina zotero ziwaluma. Iweni nkamwino olumidwa ulibe ntchito. Ukatha upati kumango choka chino. Zimakhalira MAFAZALA. MAFAZALA madala. Ine ndi adadake aumodzi. Steve Kondwa Banda. Tili ndi bambo ake mu studio muno a AOT. KTL kodi bajene. Kulakwitsa. Yeah. Apatseni mona amene akulu. Aidi tu kumva koma kuti takumanaso program ina imene ndofunika kwambiri program imene abambo tapatsidwa mwayo kuti tizizula nkhawa kuopera imfa zozikwedza kapena nthawi zina ma stress ndi zina zotero. Ifenso tizikhala moyo masuka tisamafinyike banja lokhala lathu. Ndalama ndi zathu, ntchito ndi yathu. Ngati ndalama ndi zathu, amayi alibe ndalama. Tugwira ntchito. Yeah, so aliponso azimayo magwira akugwira ntchito. Akupanga mabizinesi. Kutero kotu aliponso azibaba akugwira ntchito ndalama sifika nyumba imagwira ntchito yankazi. Malingana ndi nkhani ya lero. Ndi ndalama zathu. Asati zolowera. Amayi so akandati ndi ndalama zathu muziti amayi amba mwana. Waja balalika. Baba kate kwende. Ine bana. Muli bwanji. Ndili bwino kanu wawa. Alandirena pena kutone. Ndikukulandirani nomse kuyambira kuchitipa mpaka kunsanje likoma mchinji pena paliponse lilongwe ndikwina konseko. Ine mwamuna mzanu Fazara chaiye ndabwera kuti tigawane nawo mfundo. Bwana wanga apa bambo aka KTL akuna kuti abambo tisazimangirire chifukwa cha mavuto amene tikukumana nawo kunja kunkwazi wa uku. Kuli mavuto osiyana musachite kudulira moyo panjira. Bible linana kuti muntu ukhala mdziko lapansi ndi zaka 70 kapena 80. Ingodikirani nthawi yokufa ikwana koma osati nthawe ikupitirira. Mfa kuti pafupifupi 500 chiyambireni anthu 500 ambiri iwo nkukhala bambo. Achiyambeni chaka chino. Zomvesa chisoni kwambiri kuti abambo ambiri mavuto tikudzipha. Kwambiri. Kwambiri. Mavuto amenewa ena ndabanja. Omabweretsera nthawi mungongole. Kutha kwa ntchito, sokonekera kwa chuma, kusokonekera kwa business. Ndizona. Tisatero. Tisazikhweze. Ndithu. Kodi chimavuta njani kumasukirana ife anthufe? Nthawi zina Steve chimene chimavuta nchonena kuti room imene abambo timapatsana ndi imene anzathu achizimayi amapatsana ndi osiyana. Ifeyo abambo nthawi zonse we always want to stand as a king. Timafuna kukhala katswiri pa china chilichonse. Ndiye chimene chimachitika nchonena kuti ndikufikireni ndifotokoze nkhawa zanga. Nthawi zina inu yonso zinsise kuti mundisungire zimafuta. Chifukwa nthawi zina ndaonapo ine anthu awiri atatu kumakambirana nyumba mwawo nkhani yogusana chigonjeso cha CTV inuyo kungokuonani chonchi foti mwina akasangama kuyamikira ndikumapanga program basi tukungogundika Steve komatu ikomatu chakuti ndipo asaone skate Steve nkhani yake ndikufuna ndipereke chigonjeso kwa inu musakuziwa pamaso pa akasanga. Mukangotere Steve ya business manager nali yokhwimira anakatenga chakuti kwakuti koma ngongole mwakuti usaonekebe kuti iweyo kushaina mu society imene yoyo nde imasanduka no nkhani jaonena kuti nanga nditani. It's when inopena umapezeka unazo kuti ukukhala moyo jamati isolated moyo wa bwino azako abambo anali nawe limodzi. Bayala zakuvuta oseaja athatha ambaso kukunena kapeza bayala wina tinkaziwa kuti ndalama zija amangodya ngati tomato koma mama nawe limodzi amabera kudza kuteka maona ndoma kuzoti banja lako samalikonda talisiye zakuvuta tinkaziwa ukamapanga madiro mara ayipatseni moto fada maona inu ndishasha pajadula nko Steve ku Malawi kuno kuli vuto ukhoza kukwera njinga yakapalasa kuyisirira anthu amakuchemerera dolo amene ujamata asisire sukawiri ukakagwa kuja pavo tinaziwa amata apange chani iwe ife ndimene Malawi akuyenda njinga yake iti kulira
mamuna nkosaletsedwa ati mamuna salira bodza ngati mwakumana ndi vuto lirani Inde. abambo lirani kwambiri. ngati mukufuna kulankhula chinthu osachituka kuti malalatani ati kuli anthu ena ati akafuna kusakalipidwa ati mamuna olalata ndi madana iye akunamba bambo lalatani asakwatiwe lankhulani chikuchokeni kumtima chifukwa chimenecho chikuthandizani ngati pali poti mulileka mpamaliro lirani tosani misozi olo anthu azikunenani koma zimenezo zomwe zimathandiza Kantima kasika. in fact azathu aja amalira azathu aja amalalata zimatha ifeso chimozimozi munthu ngati wakuputa mthire mawu ngati chakuphinja lira siyana ndukazimangirira ukachisunga chimwe makapakisa zimangirirecho mwina ningothana nazo mwina ziko lingothana nawo munthu nendikapume zolankhula zambirimbiri so iweyo ngati zofuna ukalipiridwa usalirowe banja chifukwa ngati walirowa wakonzekera ukalipiridwa wakonzekera kuuzidwa chochita wakonzekera kukhala pansi pa ulamuliro wa munthu wina musalowe ngongole zofuna kusangalatsa anthu ena sutenga katapira kuti ukamwere mowa ati bamba katekwene akandichemerere mukuba kuntchito kuti anzanga akandichemerere akandiziwa kuti ndine dolo adzakakugwirani mavuto kusero kuja kumakoma pamene anthu akuona masana ikongofika 6 koloko Sisco gosta de madaligisa. Di firicolo. akongolesa anthu kulowa umakhala masimenti Firicolo. Firicolo. akuluakulu tiyeni tidzipanga zinthu zokuti sitipanga grade panofika saizi yokazimangirira osatenga katapira ati chifukwa choti akazako akufuna nsalu mistake kwambiri Abongozi Mother's Day. mistake tenga ni katapira mugule TV mwike nyumba ndi chanonse Cholinga zonera mibawa. nanga zisaonera koma katapira basi ndikajese pizza ndikazi ntown wapenga mutu sukugwira mwamva redi nkhani ndi imeneyoyo kwakukulu abambo tisiye kuzimangira pali ena tikuvutira matenda timatha kuzimangira faja matenda osiyanasiyana koma tiyeni timasukirane ndi munthu amene tikumukhulupirira timufotokozere ambiri sitikuonanso kudwala kupita kuchipatala timapita kuchipatala angondipikula chonde abambo mukhale ndi mtima Komanso kuchipatala okapita kuchipatala mukamva akakupikulatu umafuna kuti asakaizeso magazi. Akankupasa tablet yozibwera. ngati pala tisamena mopa kuyezedwa abambo siti nachite ubale ife chipatala timayembekezera amayeza azimani akakuyeza akafika mukauza abwere akakuyeza uli bwanji sisenda choncho akatuza kusikero pitani mukabwere ndi bambo tukweze pitani pitani komanso bambo kupita ni mkazi wako kusikero ndi zinthu zabwino atamo pamanyaza atisika pamanja ndipo ni pamandisangasa bambo kuziwa ukapita ndi akaza kusikero pamanja ama kupasa ulemu umakhawo yambiri ama kuza ndi musakale panzere bwerani ndiye ineyo ndi makonda ndaja kuti musakale panzere komanso nkupezerako kanyimbo kusikero kusikero kulibe kunenana kusikero kulibe kunena simunaimveko ayimba manja anapitako yeti makhala bise komanso tikadwala timadziwa timakhani nkhawa osamakhani nkhawa kwambiri tikuzoti mavuto makhanizira kuti ananga nditani idadwalamo business yayi ndi mutu wathu omwe tikuyambira tsiku la lero pamene abambo adwala amayi ambiri asati ambiri ochepa kuli ena amakhala ndi amunawo wakonda kukhala nawo mpaka na tsiku lachira olo tsiku lomwe ambuye akondetsetsa koma kuli ena pamene abambo adwala kuwathawa kupita kwina kapena olo osafuna kuwatumikiranso amunawo olo makhala nyumba momo koma kumachita mwano chifukwa tikambirane za amayi
ochepa amenewa kodi pamene abambo tadwala kumane vuto limene likuti akutithawa mkazi takhala naye kuthawitsa chuma olo kumakhala posafuna kuti samala pamakhala pamabwera magawo angapo ena mati ayi amanjoya kwambiri ndikubweza zonsezo ndikambirana pamene ena mokhala kuti basi ine sindingamasamali matenda fa kusamala matenda akuluakulu si chinthu chophweka tiziuzana chilungamo ngati mulipo abambo ti mudadwala akazi anu kukagona nanu kuchipatala ndikutuluka ndikumakhala nanube muziyamika amene ndi mkazi ameneyo ndi mkazi olo even kunyumba kwenikweni kumudwale sumbiro chipatala koma kuphikirani phala usakuthawana amene ndi mkazi akuluakulu mumakhala kuti muli pa bedi paja koma munthu sakugona ali pasipa anthu ena takhala miyezi 7 miyezi 4 mkazi osathawa koma kutuluka kuchira kuchimuonanso chibambocho zomwe chikuchita kumampanga benkhaza wachikondi ngati amene ino mukaonkaza amangokuza kuti bwanji ubwerere ku konkuja ku Filipi ndino tikukambirana nkhani imene iyi yokuti kodi pamene tadwala atithawa tipange motani timafuna nene chonchi kuti banja tiliyambire kuja lidayambira kumunda wa Edeni mmene Mulungu adalankhulira mkazi azasiya makolo mwamuna azasiya makolo nazakhala thupi kodi limodzi kuchokera pamene pakuti simuliso awiri ngakhale pokwatisa pachamati simuliso awiri ndi thupi limodzi ndi amazanenanso mawu ena kuchali chikokwatisa konkuja pokulumbirisana ndeti mayankha tingofikira pokhapo chifukwa cha nthawi amana kuti ndizamkonda mwamuna wanga mpaka imfa izatilekanise pamene pacha akazi ambiri amavomera pomwe mdidi akamavala vero ija akavala zala zazitali zamasiku za artificial ndi kuchena amayankha molimba komanso amayankha molimba chifukwa choti amakhala kuti pa nthawi imene akukwatiwayo akuona kuti mwamuna ndi walungalunga 1 akubweresa buledi 2 akubweresa ka kilogramu kanyama soya pieces akumatalikira pa khomo sakupezeka ndiye chikondi chija chimakhala cha nanu sopano cheni now apa ponena kuti mwalumbira kuti mpaka na imfa izatilekanise mwina akazi wena amagaza kuti imfa ija uzangogwa mtengo ti kamozi ndi kamozi pamene mafedwa makhautani osiyana ena amayamba ndi kutani kudwala nditi ndi matenda masiku anosiyana tingocholapo ena ochepa tili ndi matenda a sugar akumakakamira kwambiri tili ndi matenda awochedwa stroke tili tuberculosis cancer ndi matenda ona kuti munthu sangangofikira kuti wayamba lero mazulo kufa ayi ndiye kuli akazi ena amene mwatchulaja alongwawo ankazi Yobu aziphawo not alongwawo koma aziphawo ankazi Yobu pajatu Yobu so anadwala mukakawerenga Yobu chapter number 1 mpaka ne mkazi wake adafika pona kuti amuna wanga mutukwane Mulungu mutali kodi mufe chinatopa nawo iye ndi kucheketa chali kodi matenda anamukwana matenda a Yobu koma nthawi yonse Yobu pamene anali chuma nakwera ngamira masiku ali likuzongwerekeza galimoto koma anali a darling koma anali a sweet papaya koma ndi anali a chocolate anali a my bam bam zonse zimene hati biti kuli tuzizungu kunalibe zina zizo sezo koma sopano atangoyamba kudwala kali nasitabadi pamenepo ndeti nawonso akazi ena lero ambiri amene ali pa chikondi amene anakapo pa chikondi koma mamunayo wangoyamba kudwala ndiye chimandibowa nko Stephen ndilankhula ndi ichi mamuna fazala ngati ne ukamapeza ndalama umayiwala abale yako umayiwala akwanu amene umalimba nawe kusamala ndi mkazi ndi mkazi jama samalika amakongola amafika pa Japona kuti akaza uje akaza acha kumphanga ayi ndi mbambande mamuna uyu adasankha koma mmene umantenga mumwina twali otuwa koma ndrama zako za nchapa za musuka pamene anthu kwanuku akuvutika ndiye ukayamba kunyololoka ukayamba kudwala sopano amakupezera zifukwa akwanu sakubwera bwanji pamene nthawi imene unaliwe moyo akwanu akatabwera mavuzo ndi apitaleti pamene unaliwe moyo akwanu akatabwera mavuzo ndiye aguzatane chifukwa choti tamakubira koma wadwala ndi akufunsa kuti kodi akwanu ndi abwera liti ambuye yako kulibe amachita kuuza kuti ngati uli palende amakuuza kuti inu tu nyumba ndatopa kulipira rent ndiponso akumalipira ndi abale anga si abale anu
amunyamuke mupano muchoke nchitidwe umene wowo ku Malawi kuno uliko ndipo akazi ambiri akuzuza mafazala amene thupirawo la gonja mwina yamba kudwala mwina ali ndi tuberculosis mwina ali ndi cancer mwina ali ndi stroke akuvutika pano ndachibale mkazi akadya mapofupofuja wathawa kapena wathamangisa tipiteke ku break awaluma asanabwere mafazala madala amaopa munjoka ndi zina zotero ziwaluma iweni nkamwino olumidwe ulibe ntchito ukatha upati kumanga uchoka chino MAFAZALA awaluma mwamva mmene afotokozera bamba kate kwene zonse zimene profesa chakumphanga afotokoza zoona zinthu zitu bwana Steve zimangona kuchitika ndimafuna nditengere mwango ina titenge akuchimuna ndi mkaziyo chifukwa kumathero kwa zonse mamunayo akafa kuzasala akuchimuna ndi akuchikazi ndizichamwamva inuyo ndizichamwakhala mukuziona akuchimuna nkufika saizi yonena kuti ife mayi wasitu apasa china chilichonse chifukwa anakwanisa kuthawa wathu yakutani kodi akudwala zimene zija zimaoneka ngati ni nkhaza koma at some point pamakhala kuti chilipo china chake chimene chili choona timakhulupirira onena kuti akuti kupita kumaliro ndi kukadziwa pamene pagona m'bale wathu so tikamakamba nkhani ya banja lotu limakhala no lenileni tsiku lomalizira limene opanga naye banjayo akukalowa mzenjera manda pamenepo ndiye kuti wachita qualify moyo wa mbanja na mfundo ndionena kuti zimangona kuchitika ife amene timaenda mu chimenechi moyo nkumanena kuti kaya tibwenzere mamuna yali zake zimaenda mmene samagwirika samatani zambiri mbiri asabwezi asabwezi sitibwenzera tamverani kulitu azibambo akupanga zinthu kunja ku yes osa kuwerengera mkazi mowathandiza akatwala azimufuna asabweze mowathandiza chimwenga waruma timanena kuti timauongola mtengo udakali wang'ono kapena kumuongola mwana kulazima pamakani ndikubwera pamenepo ndikubwera pa point yanu makani wachitenda ndimafuna ndithandauze kunena kuti kukonza vuto sitikoza pa vuto linsake kukonza kwa bwino ndi nthawi imene akonda kuti uyuyu akulumpha kuchita bwino nthawi imeneyo bambo akakhala kudali bwino bwino ali makofi ali moto akona malegezi ndi zina akona wakeyu kunena kuti ino mukwazi wazi ndetenda akakhozeke sakhozeka chosangalasa Steve nchonena kuti zonse mwazifotokozazo akakaziona nzibambo ucha amabwera kusagona patikodi pakhomo pake kusonyeza kuti ukonkokalowerera munthu yali khomo lake ndiye wagwambuna mumaziwa kuti nthawi zina akazi okwatiwawa amene amane kuti amuna anga sakukonzeka ndi akazi alitima amene samafuna kuti mwamuna wawo aliye ndi wina wake mumaziwa kuti chuma chili ngati waterkeni tikamathirira timakathirira nawo na nsongola utanaposi ndi amene tikufuna kuti akule munthu ineyo ndi ndalama tingakhalira kuti ndidi andekha ndi akazi anga pamanika kuti pakhale wina wake uyu zanga nakamugulira veta uyu zanga namugulira baibulo uyu zanga namugulira Qurani zimachitika zimenezo koma akazi ena amafuna kuti makobiri aja akhali aiye ndi iye yekha basi olo chimwene wako kuti abwere une kuti tatengani suti ija ikukhumba ija mumpasa amene amane kuti bora kuti mukagulisa ino akazi ena tu inu amapanga zinthu kwanu komweko una kuti okay mwabwera kunyumba kuli njala tatengani paja tiri ndi gamiri wina wache atukaphusa amene mwapasa ndokadye kumuzi amatira kuna kuti ndipo andikataye koma kwanu sakupita makolo ako abale ako ndi abale ake bwino ndi akazo ndi azibambotero ali babanja mikambuye
kuli koma tikambe yothawa ya ndiye mafuna kuti munthu azipanga zache azipita mwakamba kuchigwiri kuti asamagwirike ndakadwala amayo akakhala kuthawa matenda akhaloipa watu wa Steve pali akhaloipa amanena kuti chimene chidauluka chima ndeja zaterana apapa ndi asamaleno matenda apapa achitothola mapipo Chisewere no ndi ana. Ndi ayanke bwana. Iye sinamalize tu. Chisewere akupita kuchigwiri kuchezi akupita kaya kuti amakhala kuti pakhomopo ndiwo zilipo mkazi wache wapita ku saluni kudya zovala akutchenanso timapita kweli uja ndi maberera yayi musocheresana bwana musocheresana mugadwala iyo ola kumenya ni mamba masala kwisa isili kudija tingatesebwanyi mavuto amene ngani ndionena kuti Steve suma konza chinthu cholakwika pakwisa ntchito njira yolakwika never lero ndadwala ndine akazi wanga akhoza kundithawa nkumatapeza mamuna wachikondi kuposa ine kodi iwo akazadwala mamuna nkuzawathawa azamva bwanji funso loyamba lizikhala limenelo funso lachiwiri lizikhala nkhani jaonena kuti monse mmene amatumbu ankumapanga zinthu zakezi ine ndimuonetsere chikondi ngati munthuyu akufa afere zake ndikunsambira m'manja mzimu wake usandidandaule ine kwina kulikonse mayi wangwiro amapanga zimenezo ndino china chimene chimachitika ndichi pakudwazika matenda amenewa umakhala ukuchita build ubale wabwino iweyo ndi akwawo kwa mamunayo zikativuta zinthu zija awiri atatu akuchimuna amanena kuti no mulamu itu mpongozi anayesesa kumbali yake wayenda naye muzipatala wakhala naye muzipatala ino amalume mati mufuna mupange chani chakutaliya mulekeni mphamvu zonse za ulemerero pakhomo pake zili ndi ndani kodi zili ndiye zimaperekanso ubwino kwa azimayi odekha amene angaugwire mtima kuti mpaka na mbuya azamukondesese munthuyi ine ndili naye amene uja ndi mayi odala ndi mayi wangwiro koma achuluka lerowa ndi omwe wajugawa munthu akudwala kulephera kumphikira phala mwamuna akudwala kulephera kukhala ndi kanthawi kuti nkucheza naye athamango banki muzi akutamangira banki akutamangira zawo bani ndipo nthawi imene amapita ye patati ndi ankolo ache ndipo tu ena amapanga nkhanza zimene zija chifukwa kuti amaona kuti mwina mamunayo adasiya kanthu ndiye kapena kuti ali ndi kanthu pamene akudwala ndiye amafuna kuti anchosepo pakhomopo akadwalire kwawo ati asaoneso zinazi amangoganiza ngati matenda wande kuti ndi chiyambi chakufa ndiye chimene chimachitika zimachitika mulungu amakusiyabe ndi moyo sopano uku kutike kenako mulungu amachakusiya ndi moyo ngati mujada musilayo mumuja kenako ndiye amaza kudalisa ndiye maza mona miendo poto ampachatu ananga ndihanga ana ye munandi kuti iwe unandithawa unachoka ndipo ena akusiya chamunawo akudwala chifukwa chomvera abale awo ayiwe ndi ukhale odwazika matenda uchoke kumeneko achaphawo kwauza kuti iwe zidwazika matenda choka kumeneko amayi yawo kwauza kuti iwe mamuna koma ayiwala kuti mwamuna yemweyo mwina anaphunzitsa abale yako pamuzipo ayiwala kuti mwamuna yemweyo mwina anamangapo nyumba pamuzipo amayi achakumutuma kuti thawayi omwewo udagulirapo fetereza omwewa akumutuma mwana uyu kuti usamasamale matenda ayiwala kuti inu now tichite bwanji ndimafuna ndilankhule ndi bambo wina amene akuonera programu iyi msiku la lero amene nthenda zake ndizamkonakona achimwene si nthawinso yolimbana ndi kumvesera kuti ziko likuti chani za inu ndimanena ine nthawi zambiri kunena kuti chisomo chakudwala chifukwa ndi chisomotu chisomo chakudwala kulozera kuimfa ya iweyo munthuwe chikakugwera uziyese odala mamuna wanzeru kapena patient wanzeru amakhala kusinkhasinkha za moyo wake kusanthulano moyo uwu ineyo kaya nkhani ya azimayi ndachita nkhani ya azibambo iyi ndachita zokubazi ndachita ine ndaponda madera osiyanasiyana kukazipepesa kukazitumikira moyo wakuthupi mpondikhazika pansi ndikundipasa moyo wa matenda ambuye ndikuchesa chodala ndiyereseni ndikhululukireni konzani njira yanga ndi nthawi yolapa
sinthawi iso yomalimbana ndi iye amene ataza kukwatireyo zoona zizadusa umu chani zambirimbiri mutangofa nazo zinthu zopepera ngatizi. Alipo ena moyo wanu udakalipobe muchira zitheka ndithu muchira musafike size yolinga yoti matenda amene lili bola ningochotsa moyo nkulakwitsanso muleke nopatsa moyo achotse moyo. Timalize motani ndimati ndingo thokoza mzanga MAFAZALA amene tikukumana ndi mavuto osiyana-siyana mwina kuthawidwa komanso sizingatheke kuti pamene tikulankhula pano palibe ena akukumana ndi mavuto ngati amenewo. Tili nawo MAFAZALA ena agona mwina mchipatala, mwina ena sali mchipatala ali kunyumba, mwina ali ena pakutipo akumva zimene tikulankhulazi kuti koma zoona akazi anga adathawa chifukwa choti ndadwala. Usadandaule, Mulungu akudzusa pamene ulipo, uzuka ndipo ushine than before. Uzipase nthawi, uzichite reflect, uone kuti kodi moyo ndi uti, ndipo ukazuka yamika yawe komanso uyende. Chenjezo kwa akazi nomse amene mumasiya matenda, mumasiya mwamuna mutalumbira paguwa kuti uyu wanga mpaka imfa, zimene mumachitazo nzolakwisa. Taona ni mumamvera ulangizo chokera mwina kwa azipwanu, mwina kwa azikulanu, mwina kwa malume, mwina kwa anti ndiyena otero maneba, kumakuzani iwe tamusiya amene jakutaisa nthawi, kumaziona ngati kuti inuyo muli ndi mpamba ukakumana ndi fazara wina. Tikupempheni kuna kuti siku lina muzakumana nazo zoposa zimene amuna anu akumana nazozo. Mwamuna amene mukunthamangira lero yo sadzapirira, sadzakutolani, muzafa chibudu. Nthawi yabwino ndi ino. Ngati wina ukundimvera ukundiyang'ana monyasa mokondwera ndikukuza kuti ngati amunako adapita chifukwa choti unathamangisa lero lapa machimo uthamange ukanene kuti Profesa Chakumphanga watilankhula amunanga mundikhululukire sinzachitanso uzikagona pambali awo pakana atachira namukhanso moyo wampamwamba. Tibwerano ndi ya abambo kusasamala matenda akazi awo zili mbali zonse. Sabata ya mawa tibwera ndi ya abambo kusasamala akazi awo pamene adwala. Nali ndi bambo Waluma komanso bambo akate kweni Profesa Chakumphanga. Zona zense. Pakamera Maxwell Frank pamakina amene wa Chitatanga. Ine Steve Kondwa Banda adadake aumodzi. Pitizani kuona zotsatira pano pa Baba Television. MAFAZALA madala. MAFAZALA madala. Amaopa monjoka ndi zina zotero ziwaluma. Iweni nkamwino olumidwa ulibe ntchito. Ukatha upati kumanga uchoka chino. MAFAZALA. Zuma